qu'est-ce que tu fais là, toi? Qu'est-ce que tu dis? Je comprends rien à ton langage. Oh, c'est neuf. Oh, je les désire plus que tout au monde. Je voudrais visiter leur délicatesse virginale. Leur faire goûter de mon ardeur de bouc. C'est ma nature. Je m'appelle Pan. Mais je préfère satire. Et heureux de l'être. Cesse donc de me regarder comme un crétin. Et viens, rends-toi utile. Tu vas me décrotter les sabots. Tiens. Tu viens pour ta sodomie? Non. Non, pour un conseil. L'un n'empêche pas l'autre. J'ai été proclamé roi. Et en plus, il parle, roi de quoi? De l'île. L'île dans laquelle nous sommes, toi et moi. Mais je ne suis pas dans une île. Mes semblables non plus. Nous sommes partout où les mythes décident que nous soyons. Ah. Sont-ce les mythes qui ont décidé que tu me sodomises? Non, ça c'est une initiative personnelle. Viens me gratter l'omoplate majesté, j'ai des puces. Allez, viens. Vas-y, vas-y, fort. Vas-y, majesté. Tu sens bon, hein? Je sens le bouc. Ah! Ça tire. Ouais. Quand on est roi, que doit-on faire? Ah, rien. Ce sont les autres qui font pour toi, sauf évidemment ceux qui ne peuvent pas faire à ta place, comme dormir, aller au lieu d'aisance. Ah, hâte de gratter. Ou forniquer avec leurs épouses que tu auras prises comme maîtresse. Fais-toi adorer, c'est ton métier. Lance ton peuple dans de grands travaux inutiles. Grille tes rivaux, écartèle-les en pâle qui tu veux. Ou si tu préfères, tu peux te lancer dans de grandes débauches légendaires. Tu vois ce que je veux dire, majesté? Je suis amoureux de Lydia, la fille du patriarche. Elle a été mon avocate, j'ai vu ses seins. Et elle est fidèle, elle a été promise à Arcarcos, un athlète superbe. Lydia, je t'aime! Présente-lui ton associé sans préambule. Mon associé? Majesté, le mandrin que tu as entre les jambes. Dis-lui qu'il ne peut plus vivre sans elle, qu'il dépérit, qu'il souffre. Tu verras, les femmes ont du cœur. Tiens, regarde. Tu vois la petite là-bas? Eh bien, depuis hier soir, grâce à lui, l'affaire est dans le sac, enfin. Façon de parler. Ta coiffure, c'est pour être à la mode? Non, en fait. Un nid à colombe sacrée? Oh, salut Dada! Bon, il faut que je file chez Dionysos pour les bacchanales de solstice. Orgie et dépravation jusqu'à l'aube. Je te présenterai. Allez, la bise. Voici mon ami Centaure. Méfie-toi.
Il n'aime que la viande bien saignante. Allez, Udala. C'est moi. Qu'est-ce que t'as sous ta robe? Ma mère. C'est vrai qu'elle te ressemble. Elle te ressemble à mort. Je suis désolé, ma jument s'est emballée. C'est Centaure. Il a un succès fou. Tithia. Ma fiancée secrète, future reine selon nos plans, a exigé que j'égorge ma précédente compagne. Classique. Peut-être. Mais je n'y suis pas arrivé. Je me suis juste coupé le pouce. Regarde. Pauvre chou. Et qu'avait-elle de si exceptionnel, ta précédente compagne? C'est une truie. Combien de têtes, combien de queues? Non, non, c'est une bête normale avec laquelle on peut faire du jambon fumé. Tu baises avec une truie normale et tu te dégueulasses, majesté. Hey, dis donc, toi, tu baises bien un arbre. Et où? Tu restes en dehors mes affaires, n'est-ce pas? La truie et moi, c'est purement spirituel. Eh bien, mon arbre aussi. Oui, mais moi, c'était aussi ma mère. Et évidemment. Bon. Quel est ton problème? Je t'écoute. Mon problème, c'est comment expliquer à Clitia que je n'ai pas réussi à l'éliminer. Bon. J'ai déjà fait un désastre. Non. Bon, mieux. Regarde. Regarde la splendeur d'un mythe à l'ouvrage. Admire cette fougue, cet absolu, cette foi. Mon avec panache, enivre-toi de ton mensonge. Embarque-nous, elle est superbe dans le tourbillon de ta tromperie, hein? De la hauteur, mon petit père. De l'odeur. Tu as raison, Satyr, tu as raison. Comment pourrais-je jamais te remercier? Oh, moi, je sais bien. Non, j'ai une journée épouvantable. Non, en plus de ça, j'ai la migraine. Non, vraiment. Non, une autre fois. Hey. Hey, tiens, majesté, t'as oublié ta mère. Merci. Satyr, faut que je te parle. Satyr! Ah, tu tombes bien, toi! J'ai deux mots à te dire! Tu as encore rêvé de moi la nuit dernière! Comment sais-tu? Ne me fais pas d'innocence, j'y étais! Comment ça, tu y étais? La truie chérie, hein? Encore aspergée avec son lait répugnant! C'est pas son lait, ça? Hein? Si, c'est pas si. Son lait? Ah, y a pas de doute, c'est son lait? Oui, non, il a recueilli et il a bouché la syrinx! Débouche-moi ça! On m'attend. Dépêche-toi, Satyr. Je suis désolé de cet incident indépendant de ma volonté. Je ne rêverai plus de toi à présent. Et reviens tout de suite. Je n'ai rien à voir avec tes histoires de créatures mortelles qui passent sur Terre à la vitesse d'un pain foireux. Mets-toi bien ça dans la tête. Tu es dur avec moi, tu sais. Mais tu pourrais quand même m'écouter. Satyr. Et tu veux un conseil? Ne remets plus jamais tes pieds de porc par ici. Allez, disparais. J'ai des voix. Regardez, ça m'épuise. Puis tu prends pas de ride, toi. Que veux-tu? C'est ainsi, les mythes sont immuables. Immortels, mon petit vieux. Ouais, je sais, ça me fait bien chier. Arrête de m'appeler mon petit vieux. Sois poli, majesté. Allez, c'est parti. Allez, joue Mimi. 3, 4.